Nyiaj txiv Vam Meej Lauj na, Tsav Txhiaj thiab Nyiaj Vwm nyob rau teb chaws Amelikas. Cov tub kwv tub tij koom dab koom qhua, cov no kuv yuav hais tsis txog nej, nej txhob xav tias cas hais nej rau hauv thiab. Tiam sis kuv yuav hais rau Tsav Txhiaj thiab Nyiaj Vwm nej ob tug ua tub na. Kuv tsis cem kuv tsis thuam tab sis kuv hais rau nej paub. Txoj kev peb ua txiv ua tub yeej muaj qhov phem thiab tab sis muab tso tseg, txhob muab qhov phem coj los ua qhov zoo xwb. Kuv hais rau nej ob tug ua tub tias kuv tsis tau nrog kuv tij laug Txawj Pov thiab kuv tus niam tij ua rau koj na Tsav Txhiaj. Nej txawm muaj xaiv muaj lus los kuv yog nej txiv ntxawm kuv yeej saib txiv yog txiv tub yog tub, kuv tsis tau ua liaj kub tsis nkhaus rau nej cov me tub me nyuam. Txawm yog Nkaj Pov thiab Nom Yeej nkawd ob tug nyob rau teb chaws Los Tsuas los tib yam nkaus. Peb txhob muab xav rau qhov ti ti, koj xav koj ntaus nqi koj tus kheej, kuv xav kuv ntaus nqi kuv tus kheej. Nyias tsuj nyias tus hneev taw, nyias thiaj paub. Yog kuv yuav hais koj tus hneev taw ces twb tsis raug los kuv pheej hais. Kuv los tib yam mas kuv hais rau nej cov me nyuam paub hais tias nej niam nej txiv thiab nej muaj xaiv muaj lus kuv tsis paub txog, nej txhob ntaus nqi kuv rau hauv na. Hnub no kuv yuav tham cov lus no rau hauv kuv tus YouTube no, kuv yog nej txiv Vam Meej Lauj. Kuv sawv hais lus los yeej tau tab sis kuv pw hais lus xwb. Mas kuv hais rau nej paub hais tias, hais txog ntawm nej niam nej txiv Nyiaj Vwm muab mus tshawj ntawd kuv tsis thuam na mog. Tab sis tom qab kuv ob tug tij laug tus niam tij thiab tus tij laug nkawd tso peb tseg, Nyiaj Vwm txawm coj mus tshawj los yeej yog ib qho zoo tab sis kuv xav thov kom peb ho ua qub kev cai rau thiab. Vim li cas tau kuv hais li no? Npau suav nkawd ob tug tij laug hais rau kuv hais tias lawv hais tias nrad mas niam tiaj tus thiab zoo zoo no tiam sis nkawd mus mas tsag dej xwb nkawd mus tsis tau. Los hais rau kuv li no ces kuv tsim los ces kuv kuj xav tias xyov yog dab tsi tiam sis tam sim no kuv tau muaj ib qho mob rau kuv lub raum mas mus tshej hauv rau tawj mas lawv hais tias yog mob muaj pob zeb tiam sis mas lawv tsis phais lawv muab tsoo xwb. Ces tam sim no tsoo tas los kuj tseem mob npaum li qub tau ib lub hlis no los yeej tseem mob thiab. Ces rov qab mus tshej hauv rau tawj ob lwm los lawv hais tias tsis muaj dab tsi lawm, lawv tshej tsis pom dab tsi lawm ces tus hais tias kuv tus mob tsis zoo ces thiaj tau saib tsawv mus rau teb chaws Los Tsuas muaj coob leej ntau tus tau hais tias tej zaum ntshe muaj kauj. Ces kuv mam xav txog tias tshuav kuv tus tij laug thiab niam tij nkawd lub kauj. Yog li kuv thiaj muab tham tej zaum qhov dhau los kuj dhau lawm, qhov tsis dhau los yeej tseem tsis tau txog. Kuv thiaj xav hais tias peb cov txiv tub peb yuav tau tham khuav khaub ncaws. Es kuv thiaj tuaj yeem muab nyiaj mus yuav ib tug tsiaj phem zoo los yog tus nyuj los tso kuv tij laug plig thiab ib tug npua daws lub kauj. Es nej cov me tub me nyuam nej ho los sib pab tawm ib tug tsiaj rau nej niam thiab daws nej niam lub kauj. Tus pom zoo los muaj, tus tsis pom zoo los muaj, mas kuv xav thov kom nej txhob coj li ntawd. Yog nej coj li ntawd ces yog ib qho uas zoo rau nej los phem rau kuv, zoo rau kuv los phem rau nej. Kuv tham los rau nej na, Tsav Tub, hais rau koj na Tsav Txhiaj. Koj yuav ntaus nqi tias kuv tuaj koj txiv tog, kuv tsis yog tus ntawd ces yeej tsis raug kuv na mog. Koj yuav ntaus nqi tias kuv tuaj Nyiaj Vwm thiab Nkaj Pov nkawd tog, peb yog ib khab naj los kuv tsis tau ua li ntawd, tsis raug kuv na. Ua txiv ua tub mas xyuas kom yog yog, yuav hais li cas los mam hais. Tsis tas li no koj tus phauj Xyooj Pov hu tuaj rau koj yuav thov koj me ntsis nyiaj mus kho nws tus mob, koj tseem hais tias Nkaj Pov thiab Nyiaj Vwm peb ib khab naj ua rau koj. Yog peb muab phauj Xyooj Pov xab lais ces koj mam pab mas lo lus no. Koj puas tau hais? Yog koj tsis tau los tso tseg, koj hais lawm los mas tsis yog lawm na. Nws thov leej twg, leej twg yuav pub los leej twg liab, tsis pub los leej twg liab, txhob muab lub nra pov rau ub rau no. Kuv tham rau koj ua tub li ntawd, nej niam nej txiv tsis yog me nyuam yaus os. Nej niam nej txiv yog ib tug Txawj Pov Lauj Txhiaj Tshaj tus tub hlob na, Thaub Txawj Toog Thaub Paj Tub lawv tus kwv Txhiaj Tshaj tus tub na. Nej niam yog Kaus Los Nias Vam Xeeb cov ntxhais na, yawm txiv Yam Xwm tus ntxhais Hua Yeeb no na. dab Vaj Zeb, dab Ntsuab Loj mus rau dab Nchai, dab Vaj Yeeb mus rau dab Nyiaj Hawj, thiab ntau ntau tus dab laug ib yam li Nav Npis Vaj Npis lawv tus muam no, nej xav tias nej yuav ua kom lawv qhuas nej los nej yuav ua lawv tsis qhuas nej los nyob ntawm lawv, tiam sis kuv xav tias nej niam yog ib tug neeg neej tsa zoo na mas nej txhob muab xav ti ti, nej xav qhov dav thiab. Es peb yuav tau sib tawm muab niam thiab muab txiv coj los mus ua khauv tshawm Hmoob los yeej tsis txhaum dab tsi li. Mas kuv tham rau nej cov tub na Tsav Txhiaj, kuv tseem txais tau ib tsab xov hais tias nyab sawv mus hauj lwm koj kaw qhov rooj tas ces koj los qhau cev pw zaub xwb ces koj niam los hais rau koj hais tias, Tsav Txhiaj, koj cia li tuaj tso kuv, lawv muab kuv khi lawm. Yog cov lus no dhau ntau no lam muaj lus tshaj lawm xwb los tsis ua li cas. Yog muaj no mas koj txhob xav txoj kev phem, koj tau xav txoj kev no peb sib tawm tham muab niam thiab txiv lub kauj tso na. Kuv hais li no rau nej cov me tub me nyuam xwb. Tiam sis raws li kuv hnov ces Tsav Txhiaj koj kuj hais tias koj niam koj txiv muab koj xab lais lawm, kuv ua txiv ntxawm kuv yuav tso thiab tsis tso los kuv lab, koj kuj hais qhov chim na. Tab sis yog txog ntawm nim no Nyiaj Vwm thiab Nkaj Pov nkawd ob tug no mas lawv mus tshawj lawm mas nkawd hais tias nkawd ntiag tug nkawd ua tas lawm, kuv yuav ua los kuv lab, kuv tsis ua los nkawd tsis paub lawm. Kuv yog nej txiv ntxawm kuv tsis pom zoo ua nej txoj na, mas kuv hais rau nej hais tias nej ntse kawg tiam sis nej ntse tau nqaim nqaim, nej ntse tau nej tsis pom nej niam nej txiv tus roj tus ntshav mas raug tsis tshua tas na. Es kuv lus li no xwb vam thiab cia siab hais tias nej yuav to taub rau kuv ua txiv ntxawm cov lus na. Es kuv yog Vam Meej Lauj, kuv yog nej txiv ntxawm Vam Meej uas nej tsis tshua nyiam no no mas. Lawv yuav ntes kuv, kuv mus ua cob fab lawm ces nej tuaj no los nej yeej tuaj ab no ces yog muaj kuv nej thiaj noj tsis tau nyob tsis tau, nej tuaj tau teb chaws Amelikas lawm muaj kuv no mas. Kuv hais raws qhov qhov tseeb li no xwb, nyob zoo na.